Un bia mas awe den e programa Klab'é aki na bo radio Delta, e programa kaminda ku si un felis tardi, un felis tardi tur hende. Awe tardi nos tin un bia mas e gobernantenan orgániko di Trabou pa Kòrsou. Trabou pa Kòrsou manera bo sa akostumá tur djarason, tur djarason di mitar di shete nos tei aki nanan pa duna bo sa informashon. Ta bèrdat ku nos a pará dilanti un kampaña, pero echo ta ku Trabou pa Kòrsou di un manera konsistente a bin ta profilá for di kuminsamentu di e partido sigur kuater aña ku bo sosten di voto den Parlamento di Kòrsou i no tin duda, no tin duda ku Trabou pa Kòrsou a hasi su esfuersonan i a traha pa bienestar di Kòrsou ku un asiento, no? Ku un asiento. Ta p'esei awor aki nos mester di mas asiento pa di e forma ei nos por ehekutá e plannan ku nos tin for 2021. Anto un di e plannan ku Trabou pa Kòrsou tin for di 2021 konsistente a keda mobilisá riba dje ta e asuntu di industria di agrikultura, krio di bestia i piskamentu. Anto kon nos ta splika ku nos ke hasi pa medio di kooperativa? Anto manera nos a bisa bosan, nos tin Trabou pa Kòrsou tin e lista di kalidat, e lista ku tin su hendenan riba dje pa hasi kada funshon, hende ku konosementu den diferente ramo. Anto Trabou pa Kòrsou riba su lista tin e number seis ku ta señor Eric Curial. Number shete, mi ta koregí, number shete ku señor Eric Curial, number seis ta señor David Ni Hortensia, bèrdat? Number shete ku ta señor Eric Curial, ku ku ta konosí i tin konosementu amplio den de lastu huki, de lastu nachi di pa loke ta trata agrikultura i krio di bestia. Señor Eric Curial, un felis tardi pa bo. Un felis tardi pa bo, señor Reynolds Calmes, i un felis tardi na tur oyentenan ku ta skuchando nos aki. Ta mi ta un plaser di por forma parti di e gobernantenan orgániko di asina ku nos por yuda nos pueblo ku e kuminda, e alimento ku nos a lucha pa años p'e. Awor si nos ta mira lus na horizonte ku e partido aki pa nos logra duna pueblo lokual ku e meresé. Korekto, nos ta tuma nota ku tin mas partido kuminsá papia di agrikultura, krio i bestia, ke nos ta haña ta bon, nos no ta bringa niun. Pero e manera tur hende mester sa si esunnan ku konsistentemente bin ta traha i mobilisá riba dje ta trabou pa Kòrsou. Anto señor Curiel mi ta kere ta bon pa nos splika komunidat awe tardi e importansha di e parti agrikultura i krio di bestia ke ta nifiká pa un pais tur e kosnan ke ta komi i bebe. Pa mundu henter e sektor aki ta e sektor primario. Prome yama pasobra dje aki bo ta sòru pa alimento pa bo pueblo. Un gobièrnu ku ta respetá su mes, ku tin su su pueblo bèrdat na pechu, hamas i nunka e por a bira lomba i trata e sektor manera e gobièrnu ku ta aktualmente a hasi. Pasobra nos komo kooperativa a hasi tur nos esfuerso saliendo for di LVV, Huramentando ku nos lo duna nos pueblo algu bèk di nos enseñansa, di nos eksperensia, pero lamentablemente esei no ta e kaso, p'esei mi ta akinan. Si mi mester na na kuna pa e kos ke realisá pa mi pueblo, pasobra un kos mi ke klara tambe mesora, kerido pueblo, Nos ta papia di agrikultura, krio di bestia i peska. Dikon nos ta bisa peska? Pasobra no ta simpel peská so nos tin den laman. Nos tin tur e rikesanan, por ehèmpel gas, mineral, etsetera, ku no ta duna e pueblo di konosé ku tur esenan ta nos komo pueblo di Kòrsou ta doño di nos área. Den nos área di e sektor ekonómiko. Einan tin tur e rikesanan i tur hende sa dje rikesanan i no hende no ta mishi ku nan. I nos ta bezig awor ki ta bringa pa algunan kosnan ku pueblo meresé, ku pueblo mester haña nan pa años. Awor ki nos ta huntu, pueblo pensa pa bo mes. Abo ku ta un tiki mas grandi, ku ariba bo yu, bo ñetonan, pasobra e gueranan ku ta vislumbrando. Ku nan sigui, no por yega kuminda den supermerkado pa nos haña. Ke si ta nos mes tin ku sòru pa nos mes, pero ta huntu nos tin ku hasié. No manera ta wòrdu hasi ad hoc, duna un gremio un pida tereno grandi p'e planta pa hasi kosnan. No no koordiná, no mester hasi kos i koordiná organisatoriamente nos ta kla prepará pa hasiel. Korekto Eric, anto tin nan ke kaminda trabou pa Kòrsou ta pasobra a laga e kos, a laga e sektor a bentá un kantu, si bo ripará ni na gobièrnu su fasilidatnan mes no tin sufisiente personal i material i ekipo pa bai den forma di industria, ke men di nan mes ke pa tene chikí, ke men esei ta nifiká tene chikitu ke men di nos no ta bai produsí na na gran eskala, anto ora bo no ta produsí na gran eskala ta nifiká ku bo pueblo ta keda ku gana di kome sierto kosnan e no por haña òf bo ta fòrsa bo pueblo bai importá. Anto Eric a kaba di splika ku tur e guera, mal tempu, problemanan di naturalesa, malesanan ku bo presentá den e bestianan aki, tin chèns ku nos kuminsá keda sin kuminda un dje sigui. Ta p'esei e palabra korekto manera Eric a bisa ta e ta algu primario. Kuminda saludabel. Anto no esei so, e ta krea trabou, no? Ora bo hasié den forma di industria pa medio di kooperativa. Nos ta pone hopi énfasis pa medio di kooperativa. Ora bo hasié dje forma ei, bo tin ku komprondé ku loke ta bai pasa ta ku un kantidat di hende ta baña trabou ku bon pago. Si trabou ku bon pago, mi nos diskulpa di su man a dal den konopi robes ei, ku bon pago. Anto ora bo tin bon pago ta nifiká ku bo tin un famia mas felis. Un famia ku por sòru pa nan ku kome, kumpli ku e kosnan básiko ku nan ta mester di dje. Mucha por bai skol na òrdu, kos di kome na skol, i nan bida sosial ta elevá. Dado momento amo ta haña bo ku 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 Ruene ta kontentu di mester ta mas salú. Ke men e tur e partinan ta masha importante mes. Anto Trabou pa Kòrsou a traha riba e lei di kooperativa. Nos ta sigui traha riba dje. Ku tiki rekurso, ku un asiento, nos ta konvensí ku tiki tiki nos ta kaba e lei aki. Si Trabou pa Kòrsou tabata den gobièrnu nos lo a laga WIZ hasiel enton e lo a bai muchu mas fásil. Pero den parlamento ku un asiento e rekursonan ta tiki. Ta p'esei, Trabou Kòrsou a kaba na desèmber i pa bin ku un ko nobo nobo, un novum. Kaminda nos ta buta sèn riba presupuesto pa promé bes den historia pa parlamentarionan traha lei, anto estoy hasi redo a biba bida di otro. En todo kaso, pa bin bèk riba e tópiko, e realidat ta si ku nos mester ban produsí nos kumindanan. Anto Eric konta ku e e e e e e ambiente bou di agrikultornan mester kriadónan di bestia pa ku pa ban Na forma grandi pa medio di kooperativa ban produsí kuminda. Kon e ta bou di nan mes? E ánimo. E entusiasmo ta hopi altu, anto mi por bisa ku den armonia nos lo logra, pero simplemente ta e koperashon ku e gobièrnu tin ku duna. Ta p'esei, grasia a Dios ku ta yega un elekshon dia 21 di mart aki ku partidonan ku si tin e pueblo aki na pechu, Sigur mi ta papia pa trabou pa Kòrsou akinan por yuda duna un man na e sektor. Nos konosé e sektor, nos ta un koordinador, nos por koordiná e proseso ei. Pero simplemente na e forma ku kos ta bai, por ehèmpel ku bo ta tende dis pa ta pa sali bunita zona bon, bo ta tende ku ta poniendo bui na na laman. Nos a tene un señor Prome Minister a bisa esey, anto bisa cu dos experto a bin yuda, anto awor si nan sa consiel. Sin embargo, LVV a pone boei for di decada ochenta. LVV ta ponendo boei pa Aruba, Boneiru y Corsou. Never Davis, no sorry cu mi ta kibra bo Eric, nada nobo cu ainda pone di boei. Ami cu ta mayon aki mes. Mi no a bisa ku Eric ta. No, ta nada, mi ta mas mayor ku bo. Mi ta mayon, si, bo komo ne, si. Nos bo ta por solo un dede, si, ta berdad. Ai, ai, ai. Ami ku ta mayon aki ta kòrda den, foi 2008 na mi tabata den, den Frente Obrero. Ta kòrda señor Godett tabata bai pone bui komo diputado, a pone yen bui ke men. Gobièrnu ki tin ku stòp si di ku e kosnan ku tur, tur hende a hasi semper. Anto bisa ta hasi manera nan so hasi nan. Korekto, en ta hustu. Pasobra e kos e ta hasi dolor, pasobra enenan tin hopi aña ta poniendo bui. Anto e spesialistanan bin di Canada nan bin rekonosé e trabou. Jammer ku tur e kosnan ta bentá den un hòki na LVB, pasobra segun e gobièrnu di dies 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 a disidí ku ta asina e ta bai. Tòrnu tur por fer otro, benta tur fail. Skondí na e bandanan ta spera ku ainda nan t'ei pa nos sí yega awòki, saka nan i pone trabou kana. Anto es mas, nos tin algun spesialista ainda ku nos ta sigur ku nan lo yuda nos pasobra nan ta na bida. Yunan di tera. Yunan di tera, hendenan kapas ku a tira bui, a decha pir, pasobra nos a bisa despues di e kumbre 27 òktober, Nos a bai na hefe di AVB, nos a papia tokante kiko por wòrdu hasi awor aki a korto plaso, medio plaso i largo plaso, i nos a bisa e tende, korto plaso awor aki pirnan mester wòrdu dicha i pone bui. Awor ta buska hende pa pone bui, anto bisa awor si nos sa. E pirnan, e palnan ku wòrdu pone no ta e palnan apropiá. Amen. Son di poko dia, to? Si, si. Mi tambe mira nan. Mi sa ku no ta e palunan apropiá. Ta zonando komo si fuera ta hasi kos, pero e kosnan no ta bon hasi. Ta hasi kos den por di elekshon. Si. Pa laga, pa blind hende, pa tira santu den wowo di hende. Anto despues e dolo, e gobièrnu ku mi sinta despues ta yega dolo di kabes. Òf e minister ku tuma e kartera despues ta yega dolo di kabes nan. Pero mi sa ku nos lo yuda e minister ku drenta den funshon. Korekto. Pasobra le ta den nos man kasi sigur, anto nos sa kon sak'é for dje perkansia pasobra nos tin eksperensia, no tin hendenan sintá kla ta warda pa saka man pa yuda e pais aki. Pasobra primintimentu awor asi ku tin ku duna Kòrsou lokual ke meresé. Nos tin mag di ta karga nòmber ku nos e pais di mas pober den regio. Nos a laga nan imponé pa saki plaka, anto awe no ta den e situashon. Anto tin di nan tin kurashi no di bin bende pa resolushon no. Ta hopi remarkabel den e elekshon aki di ripiente ku tur hende ta tira kos ku populismo no. Kema e malesa di populismo a mara el a e rais a kurti drenta den tur pasobra wak. Di kuater aña pasá Trabou pa Kòrsou a mira ku pa kombatí pobresa i pa pasa hende den un transishon di tres kuater aña, un transformashon pa saka nan boto na riba nan pia, tabata di yuda e kobradónan di ònderstan ku mil un shen. Dado momentu e ta ta un proyekto ku mei ta dura tres o kuater aña pa nan pasa lès, skol, bo ta sòru pa nan pa nan bai para riba nan pia gana mas ku mil un shen. A bati nos, a lastra nos, pero ora mi mira awor aki, bo mester tene nan. Nan ke kita loonbelasting, nan ke kita OB. Otro ta priminti e banda ku nan si ke subi penshun 1500. Awor nos no ta kontra niun. Nos ta bisa bon, pero ku e plan ta? Dikon ta ku den por di elekshon, si otro partido ta sinta ku mas asiento, nos tin un asiento so, nan ta sinta ku mas asiento den den parlamento, tur por a traha lei. Pa nan trae lei na bo den por di elekshon ta bin priminti anto ei nan trabou pa Kòrsou ta bisa bo kuidou pasobra nos di trabou pa Kòrsou ta konsistente nos tabata trahando for e kuater aña pasá anto riba e parti agrikultura krio bes i peska shonnan ta bon pa bo sa tin mas ku 60 tipo di fruta ku berdura ku nos ta planta aki na nan i kome no kemey pasobra hopi bia nos bisa hende ta bisa pero ta ki nos tin awor si hende bai tras di loke minister presidente ta bisa ku ta dato ku infrou so tin. Ya, nos nos ta tuma nan na malu, pasobra nunca un educa nan. So awor ki hasta den skol mester bin e curriculo di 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 agricultura, crio di bestia y pesca, no? Dicon? Pasobra e ta bira un industria. Anto ora e bira industria, e muchanan cu siña aki nan nan incluso mi sa cu nos tin por por ehempel Universidad di Wageningen cu ta specialisa den esaki na Hulanda, Ke men nos muchanan, si pasobra di tur hende ke bai Hulanda tòg, den Reino nos ta tòg, bo san ke sera nos den Reino, so ta bisa tur kos un bai den Reino, pa tur hendenan ku tur e tempu bin ta lembe Hulanda anto, gobièrnu hulandes, dikon esaki no ta algu ku ta den landspakket? Ke men pa duna bo, duna bo, do bo pueblo di kome no ta den landspakket, pasobra ta tene bo ekonomikamente finansiero di otro paisnan. Anto ora bo mira ku nos tin mas di 60 kos ku nos por por planta i produsí aki nanan, a ku ta ta tumando lugá tur tempu kaba na na eskala chikí. Ora nos wak e kantidat di bestianan ku nos tin pa kome aki nanan, mi ke men di mas ku klaro ke men nos por kome nos mes, nos mes nos por subastesé nos mes ku kumida. Anto di peska no papia mes. Nada kontra ku a traha boto chikitu duna e piskadónan ku semper a piska tradishonal. Pasobra bo ta kita for esun ku a piska tradishonal den nan boto. Pero ki dia nos ta kuminsá ku un barku grandi kaminda nos muchanan ta siña na skol, traha riba e barku ku e eksperensia aki mes? Anto piska den nos awanan teritorial òf awanan teritorial di otro paisnan. Tambe ta negoshi, tambe ta komersio, tambe ta kuminda pa nos, pero tambe kuminda pa otro paisnan, no? I ta lokualnan ku a sali den e e den nos kumbre pasobra nos e orador ku a papia tokante kooperativa, permití mi usa su nòmber, señor Ronald Dois Gisberto. El a papia ampliamente pasobra despues ku nos a reuní Nos a papia, el a trese den su profundo kurason splika ku nos por soba kooperativa ta e katalisador den momento aki. Rònt mundu no? Rònt mundu, inkluso na Hulanda. Si, si, pasobra Rabobank Korekto. ta te den buurnan, pero tur e informashon a yega serka e gobièrnu. Pero lamentablemente e prioridad pa gobierno no ta e pueblo, e cuminda. Segun ami ta sinti cu e prioridad ta ban awor aki pone algun actividad anto pa nos mes bringa cu otro. Rumannan nos no tin por bringa awor aki cu otro no. Nos no por bringa. Si bosan ke fiesta hay un chens pa fiesta fiesta pero coge ariba nos yunan. Mañan ku Dios ke, ta ken nos ta kulpa? Ata nos sintá aki komo gobernante orgániko ta bisa bo nos mira ta ta pa nos barika, nos kuminda. Sin kuminda nos no por hasi nada. Pasobra maginá bo ke guera aki, mi ta wòrdu ripití bèk, eskalá anto ku kuminda no por yega supermerkado. Pasobra e gobièrnu aki ta ketu bai ta pretendé ku ta importashon ta na promé lugá i te so mester keda. Kontrali, nos tin nada kontra importador, pero si ku e nan no por yega aki, bo por yega kuminda por dentro den supermerkado. Ta p'esei trabou pa Kòrsou ta bisa bo, sin fiesta, sin flenè, sin populismo, nos ta ban pa kuater asiento. Pasobra e asuntu di fiesta, fiesta, fiesta ei shonnan no sta kontra pa hende selebrá. Pero fiesta, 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 aktividat, aktividat por nada, ta hasiendo mal uso di e echo ku hende tin hamber i nesesidat, anto p'esei nan ta bai pa tuma bo kosnan. Pero e realidat ta, di unda tur e sèn ei ta bin? Anto ora nan ta protehá otronan i ku ta ku hasi importa importashon, anto ora nos mes hende nan no ta krese ke men di si bo tin un tio, un tanchi, un mama, tata, un ruman ku bo mira e ta planta, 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 lucha duru pa bai lanti, ora e yega na supermerkado nan ta bis'é no, Esun nan ku ta kria porko, tur esei nan kria bestia, no. Nan ta bisa nan, bo tin ku tuma e preis aki pa kilo òf lag'é numa. Nan tin opshon. Nan tin ku tum'é numa n'e preis abou. Anto pasobra no tin kòntròl riba e parti tampoko. I usualmente gobièrnu awor aki ta para e luna pasá. E mente a bisa kuma ku un goso ku el a logra yega na akuerdo ku por importá karninan for di kuater isla, kuater pais. Pais. Sinembargo. Mi tin ku duna informashon aki sinseramente mi pueblo. Ora e karninan na yegando, ora nan ondó e karninan, e karninan ta bira pretu. Tin un likido ku nan ta usando riba e karninan ei. Semper esei práktika e wòrdu hasi. E bini bèk riba lokal di fiesta. Ta sistema di antes ku nan ta usa ku nos grandinan no ta tin ta tambú ta tin pero nos grandinan ta ta chapi tra kontentu honradamente anto e e politikonan tabata sa ku pies ta bon pa nan nan ta trese nan bòti ròm Di ròm ne di bisa bòti ròm di keda afó anto nan no ta bini mas te despues kuater aña ora tin elekshon atrobe awor ta mes kos aki. Den fiesta, den nos kurasonnan, nos barionan no ta bon bishitá pa bisa na nòmber di ken ta trese un fiesta. E ta bon, pero kòrda si no ta fiesta so. Ora bo ta bini ku saki plaka, bo mester bini ku e plan kon bo ta hasié. No bin e saki plaka skonder den bo lomba pasobra bo ta bai kuné. E pueblo meresé mas. Kòrda bon, nos ke pa bo para riba bo propio pia. Tok ta kada kuater aña bo tin ya bo ta kore tras di partidonan o akshonnan. E realidat esaki no. A para bira normal ku partidonan ta e ultimo seis lunan di elekshon nan ta benta santu den bo wowo. Anto e sobrá tres aña i mei bo tin ke ta kore nan tras, kore nan tras, nada no wou regla. Anto puntra bo mes un ratu. Ba bai dilanti di bèrdat, bai un trabou, bai un trabou ku ta paga bo loke bo tin mester. A ba logra haña bo kas, bira di bo. A Bo a logra bèrdat bai dilanti pa bo famia, bo mira bo yunan kontentu? Fin luna kon ta ku Aqualectra? Bo a mira kambio den den bo saku den esakinan? Kiman lus, koriente, e preisnan di kuminda, bo a mira esfuerso wòrdu hasi? Bo a mira ku pa pa baha esakinan? Bo sèn ta yega fin luna di bèrdat? Pasobra un sèn den pobresa bo ta den pobresa. Anto ta einan nos ke mustra bo ku nos produsí nos propio kuminda, si nos si di bèrdat partidonan ta papia ku nan ke baha kosto di bida, Agrikultura, krio bes i peska ta unu pasobra bo ta baha kosto di bida, bo ta baha loke nos ta yama preis di kuminda sierto kaminda. Asi bo sigui importá, ben buska kos di afó, ta mas karu i ta sigui bira pasobra ora ku tin guera akinan, ke barku ta pasa djakinan, awor tin bai pasa mas leu. Ora e pasa mas leu, nan ta kobra abo tur e preisnan di e dianan, e diesel òf e gasolin, depende ke barku ta usa. Anto ora e yega aki nan tin un reschedule den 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 haf, pasobra e yega den e dia ke mester a yega, e mester por ta ke denter un dia drumi ifo, ta tur e prijs ta bin riba bo. Ban por yega den haf, ban por bai container di monopolio ku tin mal ehempel ei, ta nan disdi kua container ta bai ken no. Ke men esei ta meti nos konta ke nos ta biba, nos ke Kòrsou bon bon. Tur esei ta bin baha riba abo ku tin ku paga, ta p'esei awoki, por ehempel wak na Merka mi nan tin un problema awoki ku ta 12 dòler pa un dozijn di webu, no? Un dòler pa un webu, no? Claro. Na dado momento pa bo mira kos, kon kosnan ta bira rònt mundu tin su kosnan, to aki na Kòrsou e no ta otro, sho no. Dado momento si, Eric, mi ta kere ta bon pa pa nos splika e importansha dikon pa agrikultura, krio di bestia, bai den skol, anto nos a papia di bai den skol gewoon un ko mediokre, na nivel universitario tambe, no? Mi ta contesta bo, pero prome cu mi contesta bo esey, mi ke dis disinforma nos nos pueblo cu loke bo a papia cu hende trabou. Pueblo bo bo por bisa como e trabou, bo bisiñanan. Bo sa ki ta pasando? Tempo e gobierno actual aki tabata den su gloria. Mi ta referi na blanco cu berde, Nacional y MFK. Momento ku nan tabata den nan gloria, nan a tuma trahadónan na aeropuerto ku ta traha na rampa. Ke meni hendenan ku ta transportá a hisa maleta etcetera. Bo ta maginá bo ku e gobièrnu por a tuma un kantidat di peruano laga bo yunan di tera sinta bai palu ta koba understand komo si fuera ku ta esei nos meresé. Kerido pueblo, pensa bo bon. E gobierno ku ta den su gloria ta nan ta maria barika ku otro. Ta p'esei nan ta bisa den ministernan tabata bon, anto ta den parlamento nan a faya. Pens'é bon. No laga e kos ki pasa asina aki. Lo mi ke kontestá bo di agrikultura. Sí, Basta bo korekto, kere, sí. basta bo no kere No, no. bo tin ku reakshoná di loke mi a bisa aki, bo tin mas pasobra. Sí, e realidat ta ku ta asina, no? No tin nan so, bo ta kore asuntu di korenden tambe. Sí. Despues nan hunga ròl al atras, bisa ku no. Ta bèrdat, pasobra pa pa e estrero na e tur bin tra, te minister di labor sosial tin ku firma, no nan por drenta tra akinan. Korekto. Anto e tipo di kosnan, anto no promé bia, no? Anto es mas, no? Mi ta tila hasta e sindikato. Di e keda Pasobra ketu. despues ku nos tabata te komo NWP, un sindikato kombativo, hamas i nunka nos a entregá. Awor ki nan e sindikato a entregá tur kos, ku ta un seo ku ta un kaska nan tin, nada nan no tin. Sea un seo bashí, anto bo entregá tur nan kosnan. E kosnan aki ta ora ku bo tin hendenan di trabou pa Kòrsou den gobièrnu, anto pa para pa pueblo. Shownan, nos no tin mester kòrda boso, boso sa bon bon den pandemia ta ken a para kontra tur e abusonan ku awe nos ta hañando rason. Anto te awe gobièrnu ta pidi despensa. Boso sa bon bon ora ku a bini ku tur e asuntu di trapa hendenan su derechi ta ken a sali. Boso sa bon bon ora bini asuntu di matrimonio mesun sekso ku un wes a trapa ku gobièrnu, ku parlamento ku tur hende. Ken a bin ku kambio di e lei, anto esei ta kanando awor aki bon bon, keben kada bes ta trabou pa Kòrsou ta keda sali lanti. Anto nos lo sigui hasié tambe, pero awor aki nos ta sali lanti pa pueblo so, nos ke bai den gobernashon ku mas asiento, anto ta p'esei tambe nos ke traha riba e futuro, riba kontinuashon, anto ta p'esei ta importante e parti di agrikultura i krio bestia den skol. Sí. Sí, bini bek riba e loke bo bisa, mi ta kere ku si mi a ninguna informashon asina aki. E sektor primario ku ta e fundeshi pa nos por traha tur pilar ekonómiko riba dje, meskos ku bo ke traha un kas bo mester un fundeshi. sólido, un bon fundeshi. Sin un bon fundeshi bo no ta traha nada. Ta mesco ku ta un par di piedra bo pone, anto di mes nan ta bròkala. Pero un fundeshi sólido, e sektor agrario ei nos ta logra. Nos no mester deskartá e posibilidat pasobra nos komo kriatur a traha un plan integral kompleto ofresé na e gobièrnu. Despues kuater luna nos a komprendé ke nan a primintí nos, nos a entrega dia 24 di aprel, nan a primintí nos un siguiente siman e ministernan. Ah, ok. E ministernan a a bisa nos despues di un siman nan lo i a duna nos invitashon pa nos duna algun informashon. Despues di insistensia, resistensia, kuater siman, despues di kuater luna nos a tende ku e e plan no tin invulling en tin plachi finansiero. Mi a bisa no, imposibel pasobra ora bo entrega, ora bo ta negoshá, bo ta negoshá, bo ta entrega un konsepto. Anto na mesa bo ta negoshá. Anto pero tòg nos a bai bèk duna e informashon na hefe di AVB ku tal ta anti LVB. El a komprendé e strategia bon bon. Nos a kana den e kumbre, nos a hasi nos trabou. Pues mi ta ripití un bia mas, e plan pa hasi e sektor aki un akto luho pa e pueblo kaminda kuminda lo ta garantisá, alimentu garantisá i trabounan na gran eskala, nos por realis'é atrobe un bia mas huntu. Ta huntu nos tin ku hasié, tur hende man na obra, nos ta logra. So e pais aki ta meresé lokual ku mi ta bisando. Pero ta mes kosnan hasi ku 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 señor Miriam tambe di Fundashon Hende pa loke ta trata kas. Nan a tuma es kosnan bai bin, primintié nan nan ta bin atendé, yen fanfara, despues nada. Ke men si bo ripará ki ora ku yega sigui e gobièrnu aktual pa hasi un kos nan ta sali pafó tuma si esa populismo ku yen ko despues ko ta bai muri. Anto esaki no ta konta pa e gobièrnu aktual ta so. Pasobra e gobièrnu promé ke esaki tambe. Esei nan ta kontra pueblo mes mes. Kaba nos ta mustrando bo aki na nan pueblo no masha opshon a keda bo di vota. Tur partido, tur koló a haña nan oportunidat pa goberná, anto pueblo di Kòrsou no a logra klara. Pueblo di Kòrsou no a logra keda kla. Kaba awor aki ta momentu pa trabou pa Kòrsou goberná. Esunnan ku konsistente a keda ku nan plan fo'i 2021 i ta di mes base ahuste, adaptashon, kosnan moderno, esei nos a keda riba djendo. Nos a bisa bo e kosnan básiko. Nos no ta e partido manera e otronan ku awor ku tin elekshon, kada elekshon nan ta bin bende bo un otro idea. Si kada be ku tin un elekshon un partido ta bin bende bo un otro idea no, esei ta nifiká ku e no ta konsistente. Esei ta nifiká ku ta bakoba pa ku e makako e ta buska bon ta un dicho. So e pueblo di Kòrsou ta makako. Komo ta un dicho e ta. Komo ta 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 bin ku kos tira den laira kada bes ta bin ku un ku otro. Bon, si bo plan ta bon no, si bo ta kere den bo plan, si bo hasi análisis ta tur kos bon no, paki kada elekshon bo ta kambia anto? Esei ta nifiká ku bo no ta papiando riba realidat, pasobra den gobernashon tin aktualidat. Den gobernashon tin kosnan ku ta pa futuro. Mi no ta skuchando e otro partidonan ta papia riba ku ki plannan tin pa futuro. Bo puntra nan kon ta kaya trabou nan por bisa. Ta nos a bis'é aki den nan den den na bo radio Delta kinanan. Ta mira trabou pa Kòrsou ta esun ku ta bisa bo ta p'esei nos ta orgániko tambe. Loke bo ta mira ta si bo ta haña. Sunu asina nos ta duna abe. Nos ta unta manteka unta nada ni zeta rondó dje nada i un pestisida rondó dje pa laga bo kere. Sí ta trabou pa Kòrsou. Den parti agrikultura nos a bin ta bisa bo konsistentemente ku ta esei nos ta bay hasi. Na mi ta bon kla. Tin grabashon ku video ku tur kos di mi persona, mi ta kòrda foi 2017 ta bisa ku ta esaki nos tun bay hasi. Otronan den partido disidi di bay otro direkshon, nos tur a mira tambe kon pueblo a straf nan, anto trabou Kòrsou si a saka asiento bek. Echo ta asi. Banda e pila economico di turismo, nos por brinca e pila economico di agricultura, cru, bes y pesca, caminda hende ta haña trabou, famia ta crece, e pueblo ta come, prijs cuminda ta baha, anto nos tin otro pilanan economico cu tambe nos a anuncia den otro programa, pero awe eseynan no ta topico. Eric, mi ta kere mi ta laga espacio na bo pa bo ultimo palabranan pa awe tardi e programa di awe pa bo tuma despedida, anto. pa bo konvensé hendenan i mustra nan dikon importansha ku nos mester bai den direkshon di agrikultura, krio di bestia i peska. Loke mi ke informá mesora ku e nos a laga karnaval pasa, anto awor ke nos a sigui ku full speed pa duna tur e informashon. Nos ta sigui duna mi pueblo, nos ta sigui duna boso informashon e dianan aki inkansablemente lo bo haña nos. Si bo mester no bo por yama libremente, mi telefòn ta 585 7964. Nos por sigui papia y locual mi ke agrega acerca locual cu nos lider señor Ernest Carlos bisa awor ey cu e primitimentonan di gobierno a keda te na primitimento pero mi ke bolbe recorda e gobierno ki cuadra ultimo carta cu mi a entrega di 27 januari cu mi a pidi bosan pa duna hendenan esunnan cu a perde nan carne, carne keda den vriezer na beten de zaken paga. Segun regla, nan a lei carni daña, anto nan no ke kompensá nan su sèn. E minister na altura, mi ke pidi un minister, kòrda kumpli, señor Pisas, kumpli ku bo hendenan pasobra nan meresé nan sèn. Anto esunnan ku tabata e sèn na banda, bo mes a rekonosé ke tabata ilegal, pero bo ta ke pa mi lag'é mas tantu, mi no tabata por, pasobra mi bo bende prinsipio, ma bo sa ke mi stoma laga awor, bo a rabia ku mi, bon rabiá. Pero kòrda duna e empleadonan na Petena zaken ei e lokual ku nan hasi ku trabou ku nan tabata haña esei nan ta un derechi atkerí, kòrda kumpli ku nan. Esei ta tur kos. Esei ta tur kos. Shonnan pa bo por komprondé ku esaki ta trabou pa Kòrsou sigur riba e parti agrikultura, krio, bes i peska. Asina ki tambe nos a yega na Final di e presentashon di e plan di trabou pa Kòrsou pasobra siguiente simannan ku ta bai bin aki nos ta bai bin kandela orgániko riba diferente susesonan ku a bin ta tuma lugá den komunidat, pero tambe pa bo komprendé i mira unda trabou pa Kòrsou ta pará riba kada un di e susesonan aki. Echo ta asi ku bo tin Rennox Calmes komo lider gobernante orgániko, bo tin bo ta tin e siman despues señora Abigail Mahalia Boulijn. Nan mi bisa bon kla. Mi persona a amplia riba e parti di enseñansa, trabou, kon ta mara esaki, kiko mester bin den enseñansa, señora Abigail Male Boulijn. Sigur a amplia riba e parti sosial, eleva bo pida e onderstand 1100 florin. Despues bo ta tin señor Jonathan Seymour ku tambe huntu ku Daphne Hortensia ku ta praktikamente nos number tres i nos number seis ku a amplia riba e parti di ekonomia, trabou, telekomunikashon, internet, e trabounan di futuro. Kiko ta e trabounan ku nos ta bai bin kuné pa bo? Bo ta tin señora Ardit Marian Martha, Marian Martha, ku a papia riba kas, kas pa hende, kas pa famia. Anto awe nos ta tin señor Eric Urial ku no ta un deskonosí, e ta konosí den e parti di agrikultornan, kriadónan di bestia, kooperativa i tambe sigur e parti di di peska. Eric Uriel ta ex sindikalista, tur hende por kòrda tempu di ALM ta un djendenan ami konosé for dje tempu mi ta mucha pero for dje tempu mi ta mir'é aktivá ke pa bo san komprondé ku no ta ken ku ta tin riba e lista p'esei nos ta bisa bo ta e lista di kalidat. Si bo skucha nòmber dje nan ku mi a bisa bo por komprondé ku dje forma ei nos ta kla pa kumpli ku e kosnan básiko pa trabou pa Kòrsou. Pasobra pa trabou pa Kòrsou e kosnan básiko ta bon enseñansa, ta ta bida sosial elevá, ònderstaan mi Lunshen, e ta kas pa famia, e ta trabounan desente, e ta kuminda i remedi pagabel. Ke men bo san por skucha ku nos tin riba nos lista hendenan kapas di kalidat pa hasi e trabou. Anto pa finalisá nos ta bisa bo, duna bo voto balor. Pa awe tabata tur kos di parti Trabou pa Kòrsou, e gobernantenan orgániko, konsistente, konstruí transformando Kòrsou bute riba pia. E kosnan básiko nos ta bai hasi pa bo, pueblo. Duna bo voto balor. Trabou pa Kòrsou, trabou pa Kòrsou, Lento skina den tur bario, bo ta skucha e gritunan, Gobernantenan orgániko, ta nos ta trabou pa Kòrsou. Nos ta diferente, no ta actua nun posicion frente, semper. Ate lista di kalidat kapas pa goberná. Ate lista di kalidat kapas pa goberná. Ate lista di kalidat pa kosnan básiko. Ate lista di kalidat pa kosnan básiko. Bon enseñansa. Trabou pa Kòrsou. Un bida sosial. Trabou pa Kòrsou. Un bida elevá. Trabou pa Kòrsou. Kuminda i remedi. Trabou pa Kòrsou. Pagabel i aksesibel. Trabou pa Kòrsou. Trabounan desente. Trabou pa Kòrsou. Kas pa famia. Trabou pa Kòrsou. E kosnan básiko. Trabou pa Kòrsou. E transformashon. Orgániko pa Kòrsou. Bon kompar'é. Trabou pa Kòrsou. E join the train. Trabou pa Kòrsou. Si, si, join the train. Trabou pa Kòrsou. Gobernante, gobernante, Orgániko. Gobernante, tenemos curva. Un kara, un palabra.